En chassant les drôles, j'ai appris à prendre le temps d'attendre, à me laisser distraire par le vol puissant et rectiligne du bourdon, par la tête d'un cep, soulevant 3 feuilles. En chassant, j'ai aussi appris à lire les cartes, à boire du vin vieux et du pinot de l'année. Plus souvent, j'ai senti le fumet de la sarcelle d'hiver ou le fromage de soule. En chassant, la nuit, j'ai appris à entendre, sans les voir, le son des alouettes migrer, les grives et les oies. J'ai essayé de comprendre le formidable imbroglio de la nature, dans lequel tout est lié, interdépendant. En rencontrant des chasseurs, n'en déplaise aux antichasses, j'ai appris que ces hommes et ces femmes avaient un cœur gros comme ça, que nous sommes finalement des gens très bons, amoureux et connaisseurs. On sait où trouver les meilleurs magrets. On ne mange pas de cerises quand c'est pas la saison. Et encore moins, on achètera les haricots verts du Kenya. Et qu'on pourrait apprendre à plus d'un à ramasser les champignons qui apparaissent au fil des saisons. J'ai appris aussi que tant que nous serons là, nous les chasseurs, il y aura encore des coins de nature sauvages, fertiles, offrant aux libellules, aux martinets et aux faucons de magnifiques terrains de chasse. Finalement, les chasseurs, ils préservent, ils conservent toutes ces zones humides, tant détestées par les gens des villes, mais tant convoitées par les promoteurs, la monoculture. Et pourtant, toutes ces zones humides sont indispensables au démarrage de la chaîne alimentaire. C'est une vision à contre-pied que je vous donne. Peut-être une vision un peu trop philanthropique, quand celle-ci est habitée par l'homme, par le chasseur, le non-chasseur, celui qui vit la campagne, qui vit le monde rural. Et à contresens, tellement appauvrie cette nature, historiquement, culturellement, écologiquement, ils veulent en faire un sanctuaire. N'en déplaise à tous ces gens qui ne comprennent finalement rien de notre mode de vie. Jamais vous ne transformerez la nature. Jamais.